masa penin imabanu sunjom ki thidinga damna phat pha APO iho Elohim chu lopina chang ta hen masa chun sahim mail chi na sahim number jagu somguk leguk chung changa holim na ine nei tawin tunya ai sei diu hi le sim thu le kiba pi sim hi Elohim lung han na le Elohim do na hi ti thu pi manga in holim diu hi hi chen ring achun Exodus bungsom ni changli na ga asima saute chunga wana hi hen lang hi noi le si chunga hi jong le si noi lam tuila hi jong le thil sem ki ti po po thil lim to kilo milim doi kilha zol nang ma dinga ne ke sim lo building a hi achunga imo bangin alim to kilo na sim loading chule milim kilha zol na sim loading atin milim kilha zol ati hin kolle vai ho ho o hu asaina hin alim to kilo kiba pi ati hin Abraham Isaac le Jacob Elohim ho na dan thule chondan ho to kilo kiba pi sim loading ati na hi Christian in Abraham Isaac le Jacob Elohim aho na akiba pi kilo pi anasim ho vel hite Abraham Isaac le Jacob ho pa min chu Jahua ahin akiba pi dingin God pathin asimun achapa min Jahusua ahin akiba pi dingin Jesus Jesu asimin Sabat akiba pi dingin Sunday asimin kalchukut kiba pi dingin Good Friday asimin Gamaskut kiba pi dingin Pentecost asimin First Abib kumtha kiba pi dingin 1st January asimin ahi chule belap le la mang tamta na laje kisei zo punte Bible songa Elohim thu ho belap le la mang ding tizat na umdan Yesu kezun I belap le ila mang tamta zowin zong ihedo hi lai jove adi lo dan he hon zong ilungu ilhem bivin lungmong ta in yum na lai jove Deuteronomy bungli changni Keiman nang ho kapi sa thupi hi gop zong na gop bet hilo hil diu la do zong na bol hilo hil dingu ahi hito banga hi Keiman nang ho ka thupi Elohim na zowau thupi chingsi chu nanit thei diu bo ahi je Mosi khanglai za Elohim in chondan hodan na pi ho chu gop zong gop bet hei loading chule la do zong bol thei loading ta thu pi chu a chaina lang pe a ngai lu zon kama ana phung ki din hi Revelation bungsom ni le ni changsom le ge na pa som le ko hi che le khabua thagaw tu sei do hi aja chan he tu sa ka sei pi a hi koi hi le hi cheng hi a be la ba le Elohim in hi che le khabua ki sun su gam na ho ching si hi achunga belap ding hi chule koi hile thagaw tu sei do ho hi che le khabu a thu ho lamang le Elohim in hi che le khabu a kisun hin thinga kon le khopi thinga kona chu achan la mang ding hi achunga Bible chang te ni hi ivet le belap le la mang loading thu pi akimon chule a belap le lamang ho chunga go na ting zong akimuki in hi Christian sa khule hodan chondan ho hi ivet ki le Bible thu akuna la mang le belap atamin hiji chun lungel thi ho adingin Christian ho le bi dana hon ki gel phat a hi tai vet sa nan school chapang hon a subject a le khabu chojin si le school kai jong leo a subject sungu asim lo le exam ting le pasan diwam a subject sung hilo le khabu chom tamta simjong leo exam ting le phachom di loading a hi bangin Bible ki chaja asung a atupi ho simdo lo le
nit lo to bang a hi ve a subject papan apa sit sa na dem dan lo ta a thil bol chu koiman thim a chanji poi Timothy thotni bongni changa chule gol si kite na je nga zong khat towin gol zo na ding in ki ha bol na ma jing zong le dan ngai ta a bol lo le la lu hu ji poi proverb bongsom le li changsom le ni miyam khat din lampi khat chu lamdi bangin akimun a hi bangin hi chalampi chu atop na thina a hi Christian hodan sa ho ole chondan ho hi asia seidi tho ahin thudi a hi hizong le hin le khabu a chonglo kimlo a hi ji in thuta a hi poi hin la Christian sa ho kadem na le kanoi si na bang a hi pon masang laya pula patin anathil bolu rom ten anathil bol ho inki sei hi ji in anagel se pote ina sei saw bang in alim to kilo kiba pi dinga anasim Sunday Good Friday Easter Sunday Christmas le 1st January ho hi elohim thu ho to kitu ata bang hilo athem ho hi ahum do ding mong a hi ji in jahuswan thulemin ane sei mastan a hi Matthew bungsom le thum changsom ni le li apat som ni le git aman ama hoza chun thulem chom khat a sei kit in wangam chu mi khat alo lai za muchipha thia to kite ka a hi mi ho imut lanin amel ma chu a hungin a changla chun changlem a the pi in chi mang tan hi chu in chang khung chu ong khang tawin avui ado in a hi le chu phat in changlem zong chu akila ado in a hi chu in anei pa su te a hi nga ahung un aza hepu nalowa hu muchi pha na the lo ham a hi le hoilama ko na changlem ke ham ati ve aman aza uwa melma khat to bola hijahu ati hichilai thulema jawswan mujipha athe ati hi aman leisin a elohim thu di ta ahung the ahung sei thu chu a sei na hi jawswan elohim thu di ta ho hing na thu ahung sei zowa rom sokal sahimin elohim thu di ta le hodan ho asu beza helna rom ho sim thu chondan le hodan ho ninom lo thibbe a akisial ho le Israel a hi naw sei do ngam lowa thibbe a sung u kum sang le zani le songup sung chu ayumut lan sung tia na sei chu hi ayumut lana muchi changlem thepa chu dan su se pa chu a hi Thessalonica thotni bungni changsegi aji chu dan su sit na thugu chun to azong hi na to jingsa a hi so cha te pha lai da zong dan su sit na thu an ta a hi le Ebola tuni change za hi dan su se pa ahung hi lai je itina lai diu ham dan su se pa kiti chun koidan ham asu se ding meyem ho dan sim asu se ding a hi pon Elohim in aho dan chon dan anapi ho hi asu se ding a hi zoi sei jui ho pha lai za pat dan su se pa thugu chun na hin tong panin edi zathum le som ni khat kumin dan asu sit a khialna nije chanding ni hole chondan dang ho a hin simin hi che ho chu mi zo si jui sa ding in to gon a hin nejin a hi a hin sim dan le chondan ho chu mi zo sin ki pa ta in ina sangon init ta ve hi che kala Elohim dan sim ho su se ding tapoi Elohim thu hi gari to te ka ding hitale apumpi abadi zo sile a hol engine beta azol pibo to bang ai tai isi sawma bagin edi zathum le som ni lakhat kumin
chang hlem hodan di lo a hin sim do in leisi chunga mizo si zuiding in a hin the in aga phat in chang hlem a hi na chu ahong kilang ta na hi ahong kila do ji na pen chu a hi le thil bol ana to akunin ahong kilang do ta na hi aga do ana to chu bible sunga thupi ho khat cha pang tapon bible sunga umlo ahlem Sunday Good Friday le adang dang te ho hi ahong ga do zo ta na hi hi chipa chun ahlem le ata chu age do thei ta na hi ata a hi le bible sunga thupi ho hi izujuwa init dingu ahin hin la ahlem a hi ji in ata a hi lo akilo pi le akiba pi ding simun Israel Elohim ka ho ve itiu a hi Matthew bungsom le thum chang som thum at phat ka sin khan tha nan te chang at ting le ke man chang at ding ho za chang hlem chu gowam ding in khomun lang kan khomun chang wang chu ka chang panga koilut tawin tinangi ati tin aseje chang ta le chang hlem hi at to ka khan tha ding a hi ve mun khat a ke khom in khom jong leo ikila do hi lai je aga phat in ahong kilang do ta ni hi aji chu chang hi akung a umin aga avui a umin chang ta le chang hlem chu akung akibangin chang ta to het hian a ha san a hi ahong ga ting le ake do thei ta na hi chu to bang chun Christian ta sandan le Abraham Elohim hodan hi ta san kibang a hi Elohim khat chapa khat hi chu hu hing pu a hi Bethlehem pingin Golgotha Calvary a ahong thin ni thum zowin athowin chunglanga wana la tawin tai hong ki ding a hin chu zo teng le kumsang khat sung vai a hom ding a hi ti ho hi akibang su ke jin a hi ji chu chang ta le chang hlem kung chu kibang a hi ahong kila do theina chu ana to ahong kilang tan a hi chang ta ho chun bible sung thupi ho anit un chang hlem ho chun bible sunga thupi a zaw lo mi him sim thu ho chu anit ta ji un chang hlem a hi naw ahong kilang do tan a hi mun khat a ki khom le khom a hi naw chu Elohim gam ahong hlun ka sia leisit a icheng khomun insa in thlang kho khat veng khat a ichen hi a hi Abraham Elohim hodan ta san kibang jong le ana to chon dan tupi banga bolo le athisa a hi Jacob bung ni changsom ni lagup lagaw beja ta sa chu athisa a hi banga chu na to beja ta san chu athisa a hi ji chun ta san mai chu Elohim a dinga athisa a hi ti kichin ta in akimuthejin a hi ta sana bol tongpa chu thim changding a hi kata sane tia athupi zui lo chu athisa a hi Abraham Isaac le Jacob Elohim kata sane itiwin athupi ho zui lovin rom so kalpan asim thu izui ta ve hiji chun sol cha solin rom bunguk changsom na guk na a an sei bang chun rom sol ka su higam ta ve tuni adingin sim thu le akiba pi sim hi Elohim lung han le Elohim do na hi ti thupi manga i holim naw hi chan chu hi tai aki ting le Joshua Jesu thi ni le thoki ni chungchanga holim na ine nei ki diu hi athu thing chom cha ga holim naw le sim do na ho zo si chu i chan chi da wadingin thunei pan athe ibu taw hen ki pa e